Na calma da manhã, o sol a brilhar. No ritmo suave, eu começo a cantar. Sussurros do passado em latim a ecoar. Língua dos sábios vem nos encantar. Latim, voz do tempo, sopro de história. Em cada palavra, uma memória. Nos versos de Cícero, na poesia de Ovídio, encontramos a chave para o conhecimento infinito. Na brisa que sopra, na praia ao luar, latim é melodia que nos faz amar. Latim, voz do tempo, sopro de história. No brilho da vela eu vejo linhas de um tempo que se entrelaçam em mim. Sussurros do passado, vozes do saber. Latim é o caminho, o poder de compreender. Cada palavra uma história, cada frase uma vitória. Na dança das declinações encontro minhas inspirações. Cada palavra uma história, cada frase uma vitória. Na dança das declinações encontro minhas inspirações. Cada palavra uma história, cada frase uma vitória. Na dança das declinações encontro minhas inspirações. Sob o manto estrelado, um sussurro da história. Roma caput mundi, palco da nossa memória. Nas palavras latinas, o início de tudo. O berço da cultura, um tesouro profundo. No latim, a origem de tantas verdades. Roma caput mundi, mãe de cidades. Em cada vocábulo, uma era a desbravar. Latim, nossa essência, nos ensina a olhar. No eco de um teatro. Na praia o sol vai se pôr, latim vai fluir. No vento uma canção começa a surgir. Entre as ondas do mar, palavras vão dançar. Latim, nossa base, nos ensina a sonhar. Latim, a língua antiga de sabedoria sem fim. No seu ritmo a história, um caminho pra mim. Em cada verbo, em cada frase, um mundo a descobrir. Latim, nossa ponte, nos ajuda a construir. Em sala de aula, o silêncio ecoa. Pergaminhos se desenrolam na mesa. A mente se prepara para a viagem. Através de Roma antiga, Virgílio narra a fundação. A língua dos sábios e dos poetas abre-se como uma revelação. Cicerone guia-nos com eloquência pelos segredos da história e sapiência. Oh, que bela é nossa viagem no tempo, descobrindo as maravilhas do conhecimento. No latim, a ciência e a arte em harmonia vêm se encontrar. Nas leis, nos versos, na medicina, seu legado continua a brilhar. Desbravando textos antigos, um tesouro sem igual. No latim, a ciência e a arte em harmonia vêm se encontrar. Nas leis, nos versos, na medicina, seu legado continua a brilhar. Desbravando textos antigos, um tesouro sem igual. O latim instrumental é a chave para um mundo fenomenal. Alegria, alegria é aprender latim. Instrumental é a chave para o conhecimento sem fim. Roma e língua vivem em nós através dos séculos a falar. Alegria, alegria, em cada palavra desvendar. Então cantemos juntos essa língua que nos une ao passado com paixão. Alegria, alegria, no latim encontramos coração. Ler latim pode ser um desafio, um estimulante que aguça a mente e abre portas para a compreensão de uma herança cultural riquíssima. A cada frase decifrada, sinto-me conectado a séculos de sabedoria. Ler latim pode ser um desafio, um estimulante que aguça a mente e abre portas para a compreensão de uma herança cultural riquíssima. A cada frase decifrada. Sinto-me conectado a séculos de sabedoria. Ler latim pode ser um desafio. Na calma da manhã, o sol a brilhar. No ritmo suave, eu começo a cantar. Sussurros do passado em latim a ecoar. Língua dos sábios vem nos encantar. Latim, voz do tempo, sopro de história. Em cada palavra, uma memória. Nos versos de Cícero, na poesia de Ovídio, encontramos a chave para o conhecimento infinito. In foro. Caecilius non est in villa. Caecilius in foro negotium agit. Caecilius est argentarius. Argentarius pecuniam numerat. Caecilius forum circumspectat. Ecce, pictor in foro ambulat. Pictor est celer. Celer Caecilium salutat. Ecce, tonsor quoque est in foro. Tonsor est Pantagatus. Caecilius tonsorem videt. Salve! Caecilius tonsorem salutat. Salve! Pantagatus respondet. Ecce Venalicius forum intrat. Venalicius est suipax. Venalicius mercatorem exspectat. Mercator non venit. Suipax est iratus. Suipax mercatorem vituperat. Pictor. Pictor ad villam venit. Pictor est celer. Celer ianuam pulsat. Clemens pictorem non audit. Servo est in horto. Celer clamat. Canis celerem audit et latrat. Quintus canem audit. Quintus ad ianuam venit. Filius ianuam aperit. Celer Quintum salutat et villam intrat. Metella est in culina. Quintus matrem vocat. Metella atrium intrat. Pictor Metellam salutat. Metella pictorem ad triclinium ducit. Celer in triclinio laborat. Celer picturam pingit. Magnus Leo est in pictura. Hercules quoque est in pictura. Leo Herculem ferociter petit. Hercules magnum fustem tenet et leonem verberat. Hercules est fortis. Caecilius ad villam revenit et triclinium intrat. Caecilius picturam intente spectat et picturam laudat. Tonsor. Tonsor in taberna laborat. Tonsor est Pantagatus. Caecilius intrat. Salve, tonsor, inquit Caecilius. Salve, respondet Pantagatus. Tonsor est occupatus. Senex in sella sedet. Pantagatus novaculam tenet et barbam tondet. Senex novaculam intente spectat. Poeta tabernam intrat. Poeta in taberna stat et versum recitat. Versus est scurrilis. Caecilius ridet, sed tonsor non ridet. Tonsor est iratus. "Fucifer! Fucifer!" clamat Pantagatus. Senex est perterritus. Tonsor barbam non tondet. Tonsor senem secat. Multus sanguis fluit. Caecilius surgit et e taberna venalicius. Caecilius ad portum ambulat. Caecilius portum circumspectat. Argentarius navem Syriam videt et ad navem ambulat. Syphax prope navem stat. "Salve, Syphax!" clamat argentarius. Syphax est venalicius. Syphax Caecilium salutat. Caecilius serum quaerit. Syphax ridet. Ecce, Syphax magnum serum habet. Caecilius serum spectat. Argentarius non est contentus. Argentarius serum non emit. "Vinum!" clamat Syphax. Ancilla vinum ad Caecilium portat. Argentarius vinum bibit. Caecilius ancillam spectat. Ancilla est pulchra. Ancilla ridet. Ancilla Caecilium delectat. Venalicius quoque ridet. Melissa cenam optimam cocit. "Melissa cenam optimam cocit," inquit venalicius. Melissa linguam Latinam discit. Melissa est docta et pulchra. Melissa... "Satis, satis!" clamat Caecilius. Melissa emit et ad villam revenit. Melissa grumionem delectat. Melissa quintum delectat. Eheu! Ancilla in foro. Caecilius non est in villa. Caecilius in foro negotium agit. Caecilius est argentarius. Argentarius pecuniam numerat. Caecilius forum circumspectat. Ecce, pictor in foro ambulat. Pictor est celer. Celer Caecilium salutat. Ecce, tonsor quoque est in foro. Tonsor est Pantagatus. Caecilius tonsorem videt. "Salve!" Caecilius tonsorem salutat. "Salve!" Pantagatus respondet. Ecce venalicius forum intrat. Venalicius est Syphax. Venalicius mercatorem expectat. Mercator non venit. Syphax est iratus. Syphax mercatorem vituperat. Pictor. Pictor ad villam venit. Pictor est celer. Celer ianuam pulsat. Clemens pictorem non audit. Servus est in horto. Celer clamat. Canis celerem audit et latrat. Quintus canem audit. Quintus ad ianuam venit. Filius ianuam aperit. Celer Quintum salutat et villam intrat. Metella est in culina. Quintus matrem vocat. Metella atrium intrat. Pictor Metellam salutat. Metella pictorem ad triclinium ducit. Celer in triclinio laborat. Celer picturam pingit. Magnus Leo est in pictura. Hercules quoque est in pictura. Leo Herculem ferociter petit. Hercules magnum fustem tenet et leonem verberat. Hercules est fortis. Caecilius ad villam revenit et triclinium intrat. Caecilius pictura intente spectat et picturam laudat. Caecilius picturam intente spectat et picturam laudat. Tonsor. Tonsor in taberna laborat. Tonsor est pantagatus. Caecilius intrat. Salve, tonsor, inquit Caecilius. Salve, respondet pantagatus. Tonsor est occupatus. Senex in sella sedet. Pantagatus novaculam tenet et barbam tondet. Senex novaculum intente spectat. Poeta tabernam intrat. Poeta in taberna stat et versum recitat. Versus est scurrilis. Caecilius ridet, sed tonsor non ridet. Tonsor est iratus. Furcifer, furcifer! clamat pantagatus. Senex est perterritus. Tonsor barbam non tondet. Tonsor senem secat. Multus sanguis fluit. Caecilius surgit et e tabernam venalitius. Caecilius ad portum ambulat. Caecilius portum circumspectat. Argentarius navem Syriam videt et ad navem ambulat. Syphax prope navem stat. Salve, Syphax! clamat argentarius. Syphax est venalitius. Syphax est venalitius. Syphax Caecilium salutat. Caecilius servum quaerit. Syphax ridet. Ecce! Syphax magnum serum habet. Caecilius servum spectat. Argentarius non est contentus. Argentarius servum non emit. Vinum! clamat Syphax. Ancilla vinum ad Caecilium portat. Argentarius vinum bibit. Caecilius ancillam spectat. Ancilla est pulchra. Ancilla ridet. Ancilla Caecilium delectat. Venalitius quoque ridet. Melissa cenam optimam cocit, inquit venalitius. Melissa linguam Latinam discit. Melissa est docta et pulchra. Melissa sat, sat, clamat Caecilius. Caecilius Melissam emit et ad villam revenit. Melissa grumionem delectat. Melissa Quintum delectat. Et eo ancilla Metellam non delecto.